Korban dugaan pelecehan bertambah jadi 17 orang. Agus Buntung, saya tidak sama kayak cowok lain. Berikut reaksi netizen. Jadikan kekuranganmu sebagai kelebihan. Tapi nggak gitu konsepnya, Bambang. Bejir, nggak kebayang gimana cara mainnya. Bang, ujung tangannya kan mirip sama bentuknya. Malah lebih besar lagi. Agus buta, Agus buntung, Agus goblok. Next, Gus apa lagi? Tahun Agus nasional. Saya dapat info kalau si Agus punya backingan yang kuat. Sampai bisa nggak diborgol. Maaf, katanya kalau dari tangan kepotong bisa mati. Ini kok nggak punya tangan bisa hidup?